My name is Osaigbovo Arunarami, popularly known as Osas and Unity. Keep watching Music Army. Yeah, hello fans. It's your boy John Omorigi, popularly known as E211. Keep watching Music Army. God. Hello fans out there. My name is Osahenry Agairi, aka Likibawa. Keep watching Music Army. God bless you. Hello, my fans. My name is Edale Egbon. Keep watching Music Army and God bless you. Hello fans, my name is Elvis Apisina, aka Egbogbonola Popular. Everywhere you go, keep watching Music Army. Respect. I am Jumbo Obakolo, the masses prophet. Please and please keep watching Music Army. God bless you. My name is Osatuanwon Okunbo, led by Mosquito Power Sound. Keep watching Music Army. My name is Efe Ekose. Keep watching Music Army. Ivbi Ẹdo ne ọ zẹ ọmwa, ivbi Ẹdo na wẹ rre, mẹ nọ, ọfo na, ne ovbi rre ni, ovbi ẹtin nọ sa. Keep watch Music Army. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa, ivbi Ẹdo ne ọ rre isi, katekate fans of the Music Army. Ma do lẹ emwa rhọkpa mu uwa vbe ẹdẹ nẹ na, zẹ vbe ogie ne ọ ma, ima do vbe Ẹdo, ne uwa gu ma vbe mudia yi, uwa rre evba ima na ye rre emwa. Ma do kpọnmwẹ avbe the BOTs, avbe the sponsors, the fans of Music Army, music lover all over the world. Ma do lẹ emwa rhọkpa mu uwa, wa ya fẹ, wa ru ẹse. Ima suẹn na nian, na viọ emọ ọmwa vbe ladian, ye palọ, na vbe tie ẹse te mu. Zẹ vbe wẹ ọkpẹgi ne ọ rre emwa ẹdẹ nẹ na, ẹre ọmwa na ma vbe rẹn vbe Ẹdo. Usun ọkpẹgi ni vbe titi, wẹ Ẹdo ne ọ ba ye, ọkpa vbọ ọ rre emwa ẹdẹ nẹ na. I ke sunu ye ni ẹn, ya ye vbe sunu ye ni ẹn, ne Ẹdo ẹmwẹ ke na miẹn mẹ, mẹ nọ ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa, ọguọmwa Joseph Prince Charles, ne ovbi Osadọlọ. Ẹdẹ nẹ na nian, ọkpẹgi ne ọ rre emwa, rẹn ne ọ ghẹ Baby Police, la to fans vbe uwa kevbe isi, katekate fans Music Army. Ivbi Ẹdo ni rre owa kevbe ivbi Ẹdo ni rre isi, I kakabọ kpọnmwẹ uwa vbene uwa ya rhie iyobọ ne ima ni ivbi Ẹdo. I kpọnmwẹ uwa kakabọ rhunmwuda Ẹdo wẹ ẹre ọmwa a ghọghọ na mẹ irọ yi. I na do kpọnmwẹ otuẹ Music Army, wa ya wa ru ẹse, because a vbe do ghẹ ẹre, wẹ ma ni ivbi Ẹdo, a gha miẹn ne ọ wẹ egbe iyobọ na nọ ọmwa, ẹvbo ghẹ a rhie, a ghẹ a miẹn oyi vbe ẹvbo. Erha mwẹ ghẹ Mister Charles Osadọlọ, I kakabọ kpọnmwẹ ruẹ, I kpọnmwẹ ruẹ, sa yọ, ruẹ sẹ baba, kada kada sa. Ruẹ sẹ, ọ gbe okhian. Igie otu ẹ i ma ye ye na nian. Otu fans Music Army nẹ, enọ i sẹ egbe na nian, Ẹdo ma vbe ya gbe itan, owa ẹ i rhuan ke rhuan gba. And owa ma vbe mudia ne ọmwa, ovbi mwẹ vbene ọ vbe ye, owa dia mudia ne ima ya fẹ o, vbe Jesu Kristi. Unu odẹ ne uwẹ ke rre, fans wẹ onian vbe ọnrẹn. Unu odẹ ne uwa ke rre wẹ ne ọkpẹgi na. Iyoko orhiọn mwẹ ke rre, ẹvbo mwẹ na gha ẹvbo obọ mwẹ ne I gele ye, vbe iyoko orhiọn mwẹ. Ẹvbo obọ mwẹ nọ abi ẹvbo obọ mwẹ? Ẹvbo obọ mwẹ. Okay, vbe iran na tie ẹvbo obọ mwẹ hẹ? Emwi ne ọ si emwa ni bun iran gua tae, ọna ọ si wẹ wẹ emwa, many people iran kherhe ẹmwẹ ta, ọna ọ si ẹre na tie ẹvbo obọ mwẹ. Ẹvbo obọ mwẹ wa i rre nẹ. Emwi isan vbe ke ẹvbo ni vbe rre, ọ na rhie studio na. Ọ na wẹ ẹvbo obọ mwẹ nọ. So, I ma gu ẹre muẹn, ọ na wẹ, but ẹvbo obọ mwẹ ma mu obọ, ẹvbo obọ mwẹ. Ẹvbo obọ mwẹ nọ, ẹvbo obọ mwẹ. Bẹghe. Evba ma ke rre. Iran gua pronounce ẹre. Ẹo, ọ ke lọghe evba sọna ta. Lahọ, ne ọ si ẹre ma na tuẹ ẹvbo ne ima ke rre, ni bun rre owa, ni bun rre isi. Vbene uwa tuẹ iran na nian, ni bun vbe a ye phone tie gu iran wẹ, ọtẹn ima, ovbi ẹvbo ima, ọ rre studio na, rhunmwuda owa ma ma mwa, a kpolo ugbo. A nọ vbe ọghe ọmwa, vbene uwẹ ke ẹvbo na rre nian, emwa hia fẹ ni ke ẹvbo ni rhia rre. Eso ma te rẹn wẹ o, iran te rẹn nene, a ma ru ẹvbo ne u khin. Eban iran khian rẹn nian wẹ ẹvbo ni, ukpo ẹvbo ni wẹ ke rre, na tuẹ ni rre owa tuẹ ni rre isi. Ivbi ẹvbo obọ mwẹ ni rre owa, kevbe rre isi, kevbe rre odẹ, wa ya mẹ ovbi uwa nọ, Osazẹ ne ovbi Osaẹdẹ ne uwa ya rẹn ye Baby Police. Junior adviser ne uwa ma gbe, I kakabọ kpọnmwẹ uwa, I rhie kpọnmwẹ ne uwa vbe ẹdẹ nẹ na. Wa ya wa ru ẹse. God bless you, sir. Ru ẹse. Iye ẹre ne ọ ta nọ ka vba. Mẹ u tobọ wẹ ta nẹ wẹ adviser ma wẹ winna. So zẹ vbe adviser na ma wẹ winna, irẹn license ne uwẹ, wẹ ya rre emwa na nian, la rhie ukpọn mwẹ ne ọ ga. Erha mwẹ ne ọ ma gbe aro owa mwẹ ne ọ ma mwẹ winna ẹre nọ. Wẹ Ẹdo wẹ, u gha re ne u na zẹ eki, ọnii ọmwa ne ọ rhie egbe vbe obọ ga. Vbene imẹ vbe ye na nian, irẹn ne ukpo ni rre egbe vbe obọ erha mwẹ ghẹ adviser ne uwa ma gbe. Okpia ne ọ vbe gbe 5 years, ọ na ye 1 year and 6 months vbe a ga owa ọmwa. Ẹ i ne ọ rhia. Ẹ i nọ ni wan. Vbene imẹ ye na na, I ru ẹmwẹ na vbe obọ ne uwa ma gbe, ẹ i na ghi ra sunu na vbe obọ ẹre. Ma ye sẹ evba ni. Okay. Ma ye sẹ evba ni, igho ne uwa ka rhie ukpọn mwẹ nẹ. Ẹ vbe yọn license wẹ ya la emwa nian. I kakabọ kpọnmwẹ erha mwẹ adviser ne uwa ma gbe, zẹ vbe iyobọ ne ọ vbe rhie mẹ, ẹtin ne ọ vbe rhie mẹ, a na vbe do rẹn mwẹ ẹdẹ na, baba, I rhie ukpọn mwẹ nuẹn kada kada sa, wa tọ kpẹre. Wẹ sẹ. Music Ameen Entertainment and Talk Show. Eke na rre, a na rẹn emwi ne ọ ka musicians. Eke ne ọ tie musicians mu ọre nọ. Musicians rrọọ, ẹ i tama ruẹn o, wẹ suẹn vbe suẹn ruẹn nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ na ghi rhie program na, otakpo ya fẹ, a do họn. Ne ọ ka bọ rhiẹnrhiẹn mẹ vbọ ne ọ vbe ye ẹmwẹ vbọ. Mẹ rhie nọmba ọmwa lẹ, a do wẹ, I watch am for so so television, I watch am for YouTube. Abeg, that person wey I watch, I need the phone number, my warning. A i ta nẹ ma rhie phone number ẹre ladian. Ma werriegbe ya clean ẹre, a rhie na ya fi arria vbe nọ. Ọmwa ghi la evba, ọmwa ne ọ gualọ ni mission, ọ ya rhie number ni evba. Bẹghe ya. Yes. Ọ ya ma. Ene ọ si ẹre u na rhie evba, vbene u ya suẹn gie ọvbehe ma ba ẹre. Fans Music Ameen aro nian rẹn, fans uwẹ vbe aro nian rẹn. Ugbẹn so ke ya gba agreement, ọ ka vbe zẹ iduna. So u ye unu ka rẹn. Eni wẹn wa ya wa wẹ ẹse, wa tọ wa kpẹre. Vbene I ya suẹn ẹgiẹ ọvbehe ma ba na, wẹ, ẹghẹ ne ima na vbe wan sẹ vberrian, vbe iye mwẹ nọkhua vbe gue. Ọmwa ne ọ like music ẹre I khin. Wẹ so, a gha mu musician vbe ẹvbo ima ẹghẹ nii, isun ima na, ọ vbe ya tota ye iyeke speaker, ọdavwẹ speaker ghẹ ya vbe a kpe obọ, a wẹ ya fẹfẹ. Ke egbe ọvbokhan kherhe nii, ẹ i mẹ ne ọ vbe do tie egbe ẹgbẹe police ẹdẹ na wẹ, a, e music, ẹgiẹ ọvbehe ma ba na, emwi ne ọ khẹke ni ruẹ, ẹre nọ, I sẹtin wẹ mẹ na vbe. Ẹghẹ nii, ma i vbe kuẹn kpagolo guitar. Then I vbe muẹn, I vbe a suẹn iwan lele, a vbe do a rhie igho na tie sale sẹn. A rhie mẹ vbe ẹghẹ nii. I zẹ ghẹ ghẹ wẹ, ah, e music na, ọ rọ, a vbe tie obọ na, la aro mwẹ, vbe do si iwan mẹ, I a he wurhu. I ma he mu egbe ghi tie Ẹdo, because ọvbokhan kherhe ye khian ẹghẹ nii. Iwan ne imẹ gha so ẹghẹ nii, imẹ ọ kherhe, imẹ ye ọmwa ẹdẹdẹ na sẹ. So, I ghi vbe la Ẹdo, e family mwẹ na wẹ, ah, ovbi mwẹ, de iwinna ne u ho ne u ru, wẹ ọmọ na ye owẹ ebe, ọ wẹ winna. De iwinna ne u ho ne u ru na wẹ, I ho ne a gbe ẹgiọn vbe mọba. I do lẹ na wẹ, ah, tobọ ne uwa na wẹ, eso na wẹ Robinson, eso na wẹ nọ Alaska, eso na wẹ Osanobua na wẹ ẹo. Mẹ like ọmwa ne ọ rre stage, ne ọ ra mu nọ, ne ọmwa guọn, ne ọmwa shọn. I na wẹ do nọ khin, I na wẹ Osanobua ọ ne uwa ma gbe, I na wẹ ke dọ ni ekhọe mwẹ mu iran evba, I na wẹ adviser ne uwa ma gbe ekhọe mwẹ mu. Ẹgbẹe mwẹ na do tie mwẹ wẹ, wẹ a sẹtin wẹ iwinna na, ọna iwinna na, ọna do wẹ nẹ, ọ do a mu ne okhuo lele ẹ khian, ya wẹ musician ya gbe. Ne wẹ a sẹtin wẹ, ya na okay, ọ ma vbe mwẹ, erha mwẹ ne ọ biẹ mẹ, esoja nọ. Then a ghi do a rhie mwẹ bu enu uwa ma gbe, a ghi sẹ vbe na gba agreement mẹ. Isobe ne uwa gbe vbe 1999. Yes. Unu wa ma ta, 1999. Isobe ne uwa ma gbe. Ukpo ne ọ wẹ Abacha supposed to die. Okay. Ise evba ni, I gba agreement ọ rhie emwi na fẹko do a lele iran ye iku. Vbene a sẹ wẹ mẹ tobọ imẹ, mẹ ka wẹ vbe music. Emwi ọkpa nọ na khian ru mẹ evba ni nọ da mwẹ vbe orhiọn. So, ma na do a lele erha mwẹ ne uwa ma gbe. A i zẹ vbe wẹ. Wẹ gha, a gha winna, ta i vbe rhie egbe. Ne vbe do gbe erha mwẹ wẹ, baba, I vbe gbe iwinna na nẹ, I to rhie vbe rhie egbe vbe obọ wẹ, ka na wẹ ọ ma. Na do wẹ, E Freedom, ẹdẹ ne ọ rhie ba sẹ ne imẹ, ọ na gha re 2016. 2016. Ọ rhie ba sẹ. Wa gbe obiẹn. 5 years igbe. 5 years. Igbe 5 years, na ye 1 year and 6 months. Ya guy. So, ẹ nọ before ke do rhie ba sẹ ne imẹ. Ẹdẹ mẹ vbe wẹ, e Freedom ni, ẹdọ, e fans imẹ mẹ tobọ imẹ, ya sẹ egbe fans a owa mwẹ ne uwa ma gbe sẹ, ẹvbo ya, a gha fi ikpẹ ye do wo do mu, ẹdẹ na mọtọ, ẹvbo ya gba, so, ẹ i nọ. Okay, wẹ sẹ. Uwẹ ne u na gu, u na vbe ru Freedom. Yeah, baba. Wẹ ne do suẹn uwẹ. Na do suẹn uwẹ. Ukpo ne uwẹ wa suẹn uwẹ. Ukpo ne I suẹn mu ikpo okaro, imẹ ye guẹ. Erha mwẹ ghe ne uwa ma gbe. Okay. I na mu ikpo okaro ni vbe, ne ọ na play, ọ ya, na mu ikpo okaro ni vbe 2003. 2003. Ẹ i mu ikpo okaro. Okay. So, ẹ do ya suẹn ọghomwẹ. I vbe mu ikpo okaro ni, I na wẹ, ọ khẹke ne I vbe kpẹ uyẹn ọkpa ladian. Wa musician, for example, u na gha kpe sikẹ, u na si wọn avbe vbe ku, u ma bọn. Type of call, ọmwa ni ẹ wo yi. Na do kpe my first album, that was 2008. 2008. Ọ kpe your first album. Ẹ kpe first album. You know how the title? Ọmọsẹfe. Ọmọsẹfe. Ẹ, you know. U kpe first album ni, u ye vbe kpọ vbe na, inu album wẹ wa vbe. Ọ kpe sikẹ, ne ọ kpa bọ ọkpa ne ọ wa jọ owa ya, wẹ ọ kpe sikẹ. Te ọnii a wẹ DJ, ọnii, ọ vbe ya wẹ choir. Album ni mẹ mwẹ na, Ẹ na wẹ choir. Choir, ọ ye wẹ musician, some musician rọ, ne kpe guitar. Ẹ kpe guitar, but iran tobọ iran ọ vbe tọn unu sẹ. Ọ ma vbe na tie guitar, ya sẹ egbe instrument na vbe kpe na. Ọ khẹke a sẹ, ọ ma rẹn rhọkpa. Ẹ ma rẹn rhọkpa. As a musician, ọ khẹke u vbe fẹkẹ a kpe emwi ọkpa vbe instrument. Ẹ vbe ọ sẹ do ya vbe ovbi. So, ọnii mẹ tie choir, ma musician ne mobọ kpe guitar. Mẹ vbe police wa guan vbe nana. Baba. Mẹ wa wẹ mobọ guan. Ẹ nọ si ẹ, wẹ, a ma na wa o, a miẹn fa ẹkpo a. Yes. Okpia a talọ gbe, awọ talọ gbe. So, ẹ nọ, vbene imẹ ye, unu album ni mẹ vbe mwẹ. I mwẹ 14 album nẹ. 14 album? Yeah. 14 album? Ẹ, I mwẹ. Since the year no? Since 2008. Since 2008. Wow, 16 album. 14. Ko ukpo iwan ni bun nẹ, before that 2016, a na rhie ebe asẹ nene. Ah, kakabọ, ikpo iwan nọ bun nẹ, before a wa vbe ke rhie, ikpe like about six album nẹ. Okay. Before a wa vbe ke rhie ebe asẹ nẹ. Okay. Avbe iwan wẹ na ya na 14 album, de nọ wa vbe, yes, sir. Okay. Like, ne I ka ta, my first album, wẹ iwan, ẹ ne uwẹ wẹ vbo mwẹ. Ọ na wẹ vbo mwẹ. But my music ne ọ wa do ya vbe ka bọ ladian. Owa. Owa. Owa, I na gbe owa ni vbe 2013. 2013. Ẹ i kpe owa ni. E company ukpẹ na bi uwẹ ne wẹ. Mọtọ mọ wa muẹn. Okay. Uwẹ ti market ẹ? Wẹ vbe do kpe iwan, mẹ so, ẹsọ marketer rọ, ne uwa rhie iwan vbe gie. Wa rhie iwan gie iran, erriọ na ma, iwan na ma go sa mọ rre, iwan na ma khe ne ọ ma gbe, ọ ma khuẹ erha mwẹ Osa do lọtọ obọ ẹre. I ma, ọ vbe irẹn mu egbe iwan na, irẹn wọ na, a do a ya. Iran gbọ, iran gbọ. A gbọ, yes. So from there, I do ghẹ wẹ wa rhie iwan gie ọna, ọ wẹ, wa te wa wẹ vbene ọ ghe master wẹ. Ẹ i ma ya, ọ sẹtin do a tie ẹbọ ne gu gọọmenti guan. Ẹ rere ya vbe muẹn. But irẹn ẹre ne imẹ ne maybe police ọ muẹn. Mẹ wa wẹ. So, I zẹghẹ rhie gie emwa ya fẹfẹfẹ, ima mẹ ne ọ muẹn. Mẹ tobọ mwẹ. I na do gbe erha mwẹ ghe ne uwa ma gbe. As at then, uwa ma na do rhie 50,000. Ọ na ya ma wẹ ya support mwẹ, na do mu wọn ladian. Ọ ni tobọ wẹ ya wẹ. Na ọ ni tobọ mwẹ wẹ. Na do wẹ jacket, do wẹ ni ya fẹfẹ. Then from there, I na vbe mu ladian, na do a khian nọ lele. So ya sẹ record store, a ni igho ma ni igho, mẹ vbe drop ye record store. Babalawo, mẹ a kpẹ, a vbe mwẹ ghe, I gha nọ, I vbe ka ne iran. Iran mẹ ke na kpẹ. Iran mẹ ke na kpẹ wẹ mẹ. So, ne I bu ye vbe Mosa vbe record ni. So, I do ghẹ erha ọkpa. Vbene I ghi vbe a rhie igho ni vbe miẹn wẹ, a i wẹ ghe CD, ẹ gia koko. Wa vbe miẹn ẹko afian wẹ ta, a rhie evbare. Ọse a do tuẹ wẹ, a rhie evbare nẹ. Fi obọ yọ. Obọ yọ, nẹ do wa fọ. Mẹ vbe tie wẹ, I wa wẹ na. Ha, I wa wẹ egbe, I wa wẹ egbe, wẹ mi na, eri wa ya. So, kẹghe ne I gha te, mẹ ne emwa na do a tie mwẹ, ovbi mwẹ, a ma mu ẹmwẹ ikpo uwa, ovbe ne ọ gha wa wẹ, okhe ne uwa gbe egbe. So, ẹ i gha nọ, ẹ i vbe ne ọ ya ladian kherhe, ẹ i nọ ma gba. Agbọn ni na, I ho ne u kpe track ọkpa ne uwa. A wa wẹ kherhe o. Okay. E wa la rọ, e khe wa lẹ nẹ to de. So, wa Baby Police. Baba mẹ nọ. Okay. Uwa, Osanọ ye uwa, ye uwa vbe, do uwa vbe gualọ, uwa, do uwa vbe gualọ, uwa vbe, Osanọ ye uwa, ye uwa vbe, do uwa vbe gualọ, do uwa vbe gualọ, uwa vbe, Osanọ ye uwa, ye uwa vbe. Ọtẹn Koyọ. Ọkpẹn ne ọ sẹ obọ, ọ de yọ gbe kakabọ. Wẹ sẹ baba. Emwi ne ọ ka bọ ye vbe ma gberra wẹ wa sẹ do ne ọ ba ye na. Anything na ghi ye obọ ghi ru ne iwinna obọ, katekate musicians, ma wa mwẹ emwa ne ọ de talented vbe Ẹdo. Sẹ egbe ibọ na gbe Edo State, ma mwẹ emwa. Enọ i do gha ghi wọn gberra wẹ, rhunmwuda de side ne ima kere nọ, ima rẹn, iyobọ ẹmobọ rrọọ, iyobọ ẹmobọ rrọọ. Ọ bẹghe emwa na mu ta gba nọ, wan kan gba na vbene ọ ya ẹtin do wẹ record na rẹ. Thank God, a promoter gu mwẹ do ni mu wan. A ma kpe na khian nẹ, iran zẹ yọ vba ẹre, iran zẹ yọ. Esẹ wa rhie demo, emission kpa rhie wan, ọ wẹ iran na rhie demo ne promoter. Ọ wẹ zẹ gbe iran yo, gbe iran rhie ukpokpa na do fo. Ọ wẹ iran yo owa khian, iran rhie demo irẹn, irẹn tobọ irẹn wẹ. Ọ wẹ sẹ evba, ọ wa zẹ kpẹlẹ ma miẹn. Ọ wẹ ebo ẹre wa, go find dustbin o, you throw away that day o. Ọna ọmọ na go find dustbin. A i gualọ dustbin na, thank God, a demo ni, ọ na rre dustbin. Ọ do rhie ẹke dustbin ladian. Ọ ghi ẹtin wẹ iwan ni, iwan ni ọ rhie mission ladian. Wẹ, Osanobua. Iwan ni ọ rhie mission ladian vbe ẹdẹ nẹ na. Osanobua, wẹ, Osanobua ne ọ bu irẹn, ẹ bu eku. Yes. Mission ni bu vbe rrọọ nọ, producer, vbe evba na. Mẹ tobọ imẹ, imẹ kpalẹ egbe ya wẹ live on stage. Okay. Rhie gie mission kpa vbe ẹdọ mwa. Mission na a mu emwi họn. I rhie iwan ni gie ne ọ muẹn, iwan ni, live on stage mẹ na gbe, 3 years. 3 years and 2 months, ọ gbe vbe obọ ẹre. Mission wa ọna ya vbe ẹdọ mwa nọ. Ọ ke do mẹ ladian, ọ vbe mẹ ladian, ọ vbe rhie RBS, ne ọ vbe promote ẹre, ne ọ vbe rhie TV. Ọ gha rre agreement wa. Ọ gha rrọọ. Ọ promote. Ọ rrọọ. Igho na, igho ne ima gba vbe ta wẹ, iran mu ladian, ọ wẹ dẹdẹ iwan na wa ladian, iran wa rhie igho mẹ. Mẹ wẹ iwan ni niyẹn. Emwa ni ladian, mẹ ma vbe believe wẹ igho ni, ne ọ kere igho ni ne mẹ. So far na, ne ọ rre EBS, ITV, na a vbe a ghẹ. I ma miẹn ẹmwẹ ọtẹn tomorrow. Igho nẹ ne ọ ve vbe ẹre iran rhie mẹ, I ma bẹghe evba o. A ye na. So, erriọ wẹ Osanobua, ọ ru ye obọ ne ọmwa. Ọ sẹtin kpa agbọn ne ọ sẹ 10, wẹ ye meet up vbọ. But wa ne ọ kpe ne ọ gie 11, Osanobua ghi bless wẹ vbọ. Oya ne uwẹ ka re ni vbe ne ọ gberra, usun a rhie gbe nẹ. Ẹo, ẹ i nọ. Ẹo, even ima na vbe suẹn, ma wa vbe suffer kakabọ, producer. Vbe ghi mẹ, asọkpa gha rrọọ years ago. Musician wa do gha vbe office, ma miẹn wẹ a record ye ma. Emwi wa vbe mu iran rrie studio. I ma re promoter o, I ma kie company. Ẹhẹn. I mu iran rrie studio ya record ẹre nian. Eso a rrie studio na vbe ẹdẹ nẹ na wẹ, ọ wẹ first album wẹ help mẹ vbe ẹghẹ ne I wẹ, I do a try ni yere. Ọ do te vbene a ya wẹ vbe ya fẹ. Wẹ do gu e grace ya ọrọ nu wẹ. Oghọghọ ọrọ nu wẹ. Ma wẹ ka vbe, ọ wẹ yes. Mẹ recording vbe Akpola, mẹ recording. So I do gele vbe yere, ọ vbe a ẹmwata. So, but the truth is that avbe producer, iran ye musician wẹ wa. Ọlọghọ gbe. Ma khian na wẹ, a na ti tobọ ọmwa vbe wẹ record ọmwa. Eso wẹ master. Ọ ye vbe wẹ master ni nia, ẹni igho na ya wẹ master. Ọ ye vbe ya rẹn marketer, ne ọ gu iran wa muẹn ladian kẹkan. Ẹ mọ rẹn. Ọ ni vbọ, wẹ e master, a mọ mi igho ya wẹ master gbe eso. Ẹgbẹ wẹ, a sẹtin rhie igho ne uwa wẹ master ladian. Wẹ, wa yo wẹ nẹ, wẹ music na. Ẹdo wẹ, ọ do ghẹ wẹ, ọ wẹ EBS, wa khian kpẹ EBS, wa khian kpẹ vbe radio, wa khian kpẹ vbe ITV, okay, wa khian na miẹn igho ne ọ khian ya print ẹre. Erha ọnii emwa ni bun rhie ne producer wẹ, ya vbe ne promoter, wa vbe gu sẹtin vbe circulate ẹre gba ẹre ya. Wẹ promoter na, ọ mu iwa gie, mu iwa vbe record store, iran gu ẹre khian. Wẹ na as a musician, wẹ na tobọ mu iwinna, wẹ na supply iran. Iran wa rhie, wa ghẹ ghẹ wẹ, a kpe emwa na wẹ, baby police na, wa rhie fi otọ. De, ne ọ te wẹ, ọ rhie ẹre evba, ne ọ te wẹ, wẹ a khian kpẹ, ọ wẹ, i, wa sọ nia, ọnii na ma rẹn make money. Ọ wẹ na kpọghẹ master ghẹ ne uwa gbe. Ọ kpọghẹ ghẹ na wẹ kasa. Wẹ emwa ni bun, iran na mianmian wẹ, ne ọ ma make money vbe ẹdẹ nẹ na. Ọnii do tie otila. Otila. Ne ọ ma tọ mu vbe ẹdẹ nẹ na, ọ tọ mu vbe ẹdẹ na khuẹ. Imẹ gha miẹn wẹ. God is not a respecter to any man. No. Ọ khian bless our baba na, ẹ take permission. Ah, well, for where? It's all about them, man, they wanna do that when you born, man. That is the reason in our advisable, either in music or anywhere. Una wẹ ne uwa wẹ khian. Ẹ lose o. Agbọn a ta lọ si iran. A blessing Osanobua, Osanobua rhie ne uwẹ, ọ khian reply iran. Kakabọ. Emwa ni mock uwẹ, forget about them. Wẹ gi iran mock, they can say anything. Sometimes, wẹ te a ye ukpọn kpakpa, wẹ te a gbe ibata kpakpa, a gie wẹ. Ẹ reply, wa reply, meaning, igbinna ne Osanobua gbinna ne uwẹ, ọ ghi tobọ wẹ gbinna. Oh. Si iran. As time goes on, when the blessing of God come, ẹ unu wẹ wẹ reply, your blessing. Ẹdẹ ne ọ bẹghe imọto ne u lo, wa ghẹ dẹrriọ, ye ke so wa fian mu ẹnẹ. Ekhue mu ẹn. Bẹghe. Ọ yọ biẹ egbe. That's it. So, erriọ khẹke na ya wẹ, ẹ na do a ta vbe ba, because a producer bun vbe Ẹdo, but musicians bun, I mean, on record here, I say, well, how you take sing am? You sing am with like this musician. I create a way of, u ma vbe si mu vbe kọ wan, a ghi vbe mu, which is very bad. Wẹ, ọnii vbọ, emwa ni bọ wẹ, ọ wẹ, uwẹ vbene Osanobua ya wẹ. Sẹ uwẹ vbene Osanobua ya wẹ, wẹ ma vbene ọ he vbe ruẹ. Ẹ vbene Osanobua ya ruẹ, ẹ rẹ ọ ya ruẹ mẹ. Like, even erha mwẹ ne ọ wan gbe ye na, one of my new album ni da kpe na, Election of the World. Iwan ni, ma miẹn agbọn na, ọ wa khian tọmọ, tọmọ ne bi ọ. Yes. Osanobua nọ. Vbe iwan ni vbe Ẹdo, I na mu ẹn ye, I na post ẹn ye Facebook. Yeah. Ẹ i re vbe ye ne uwa na do bu ẹre tie mwẹ wẹ, iwan na, e single nọ a bi wẹ, u ba ẹre nẹ. Yeah. Ọba na wẹ, I ma u ba ẹre, ọ ma u ba iwan na, ọ wẹ wa rhirhi iwan na gu mwẹ. Irẹn gu wẹ gu mwẹ. Enu wa gbe tobọ ẹre, ọ gu mwẹ a rre ye iwẹn ebo ne Election of the World. Ọ gu mwẹ a rre ye, na wẹ ke uwẹ ba three track ba ẹre. Ne uwẹ ladian. The same adviser, irẹn rhie jacket mẹ. Okay. Irẹn rhie CD mẹ. Okay. Ọ na wẹ tobọ print wa vbe a khian. So you carry the 50,000. Ọ na wẹ mẹ as at then. Now, ọ wẹ gbe ni, ọ wẹ, iwan na ma sẹ, let me say about 6 months ago, ni kpẹ. Enu wa gbe ọwẹ mẹ. Vbene ọwẹ mẹ, mẹ do wẹ ne wa gbe ẹyi ọmwa na gbọn. Okay. So, any boy ne ọ wẹ ma si ẹre. But so far the master ya ma da a boy ni o. Master ma na ma that boy. E boy nọ, ẹdẹ ọkpa nọkpa fi ẹghẹ werriẹ. Vbene imẹ ye na nian, unu ọkpa ne a sẹ wẹ ne uwa gbe na, baba, ọ wa vbe gbe mwẹ. Unu ọkpa ne uwa gbe rre check ne imẹ. Ọ wa gbọ wẹ miẹn. Vbene a sẹ wẹ, vbene imẹ tobọ imẹ vbe ye nẹ, ẹ vbe nọ. So, wẹ mu ye otọ wẹ rhie nẹ. Ẹ, baba. Wa bẹghe emwa ni bun zẹ rrie studio na complain, complain vbe promoter vbe ya fẹ producer. The BOTC ni gba ọghe Music Amẹ na, the vice chairman ọre Canada, Godwin Nwanegbe. A na do tie mwẹ vbe owa ya wẹ, ne musician na wa complain na miẹn ne ọ record iran na. Okay, de emwi ọkpa ne ima tie vbe Music Amẹ, at least ọ vbe a income, ọ vbe a rhie emwi rre. We can be doing that. Musician ọkpa na do rhie interview at Estole, enọwanrẹn na. Wa kama ma. I did it live on stage for him. Ọ wẹ nẹ, I think iran vbe kue edit, a ma mu ẹre ladian. A ru nẹ igho rọ na fo nẹ, a ke mu ẹre ladian. Uwẹ ru ne ọ tọ mu. Gbe ma easy igho wẹ nẹ vberriọ. Eban ye mu gie producer. Ọlọghọ. A i wa release ẹ. Ẹ nọ. De igho, producer na vbe te pay igho vbe TV for advert. Vbe television station. Ma vbe te pay. Uni, de do na wi iyobọ ne egbe nọ. Uni igho te, like, 100,000, for example, wẹ na pay EBS na, na ya pay. Emwi ne ọ mobọ ghi, wẹ emwa eso rrọọ. Ẹgui o, emwa eso rrọọ na vbe iyobọ na nẹ. Iye uwẹ tobọ uwẹ. Ọ ro je ovbi mwẹ, te uwẹ unu wu na, wẹ iye ma rẹ ẹghẹ ni, iye ma, iye rhunmwuda nọ, u na rhie iyobọ ne ovbi ẹre, te uwẹ unu wu. De egbe iye ọmọ ni te ọ ma rẹn ne ovbi a ru iyobọ ne emwa. Ọ nọ si ẹre do na check. Ọkpa nu time ọ wa correct ẹ. Wẹ Ẹdo ru iyobọ nọ, Ẹdo ru iyobọ nọ. Emwa eso vbe Ẹdo. Ẹhẹn, bọ wẹ ta. Emwa eso vbe Ẹdo ru iyobọ nọ. Ẹdo ru iyobọ. Like, my first instrument, ọ ma do ẹmwẹ. Okay. Ọ ma wa tie mwẹ na ye 4,500 euro as at that time. Ọ na ya mẹ. Ẹ ya, ọ na ya nuẹn. Ọ ya mẹ, I ma borrow. Ọmọ ni, ọ ra gun till tomorrow, ọ rọ star. Ne Osa gha do vbiẹ iyobọ. You know, this made me. So, amẹ ọmwa ru iyobọ, amẹ ne Osa gha do bọ ka, ọ ru iyobọ nuẹn. Musician kpa rrie emwa, imẹ ọnii sunu yọ, ọ yin ẹgbẹ, ọ rrie Music Amẹ na. Ọ na diguẹ, ọ na viọ evẹ wẹ, instruments mobọ rrọọ, emwa ni bun wa miẹn iyobọ kakabọ through Music Amẹ. But so, eso i vbe rre do rhie ekpọnmwẹ, ma rere tie ni bun na, ma wẹ na tie testimony. Ọ ka mwẹ instruments, ọ wẹ iran change avbe engine, so ọ na diguẹ, diguẹ ne ọ wa ya ru, uyinmwẹ ne ọ ma yin vbene ọ ya ru, ẹ ma ya tuọ, ẹhẹn. Arhọkpa na send 1.2 million. Ọ vbe na send 250. Ọ vbe na send 350,000. So, ọ na ta yọ wẹ, ma i dẹlẹ nene equipment nẹ, a do video erha ima ya wẹ ẹmwẹ, a send ẹre gie ọmwa ne ọ vbe ru iyobọ. Ọ vbe ru iyobọ ni nẹ. Ko vbe a rhiẹnrhiẹn. Ẹdẹ igbo na di moto. Instruments ma ghi ye na o. Ọ gualọ imoto ne ọ khian ya rinmwian okhuo. Ọ bọ rọ mu nọ. Okpẹrẹ ọ vbe vbe owa. Wọ ta. A ghi rhie igho owa nọ, nọ gbe owa. Ọ na ru imoto rẹ gualọ. Ọ kpo okpia ni, emwi ne ọ ghẹ ne bi, iye bọ lọghọ ẹ. Ọ na de jeep, na da fairly use jeep ya wọ. Baba, ma mẹ vbene imẹ ye na. Like my new. Ọ nọ ni wẹ ladian kua rhie. Ẹ bẹrẹ ni. Ma mẹ vbene imẹ ye na nian, imẹ da dẹ new equipment na. But mẹ vbene imẹ ye, ọ ma ladian na, I ma suẹn ru new one ọrọ. Emẹ vbe need na vbene imẹ ye. Mẹ ye need iyobọ, I need a power amp, I need a generator. Yes. Because the instrument ne imẹ da dẹ na, about eight power amp, ẹ khian lọ yọ. Ọ khian ba muẹn. So that, ya vbe, ọ wa ye wa re. Ẹhẹn. Okay, ọ wẹ do rhie ighe power amp ni. Ọ rhie mẹ. Ye wa wẹ, iwẹ rhunmwuda wa mwẹ gie mwẹ wẹ, I mwẹ moto. I wa kpe, I wa ya di moto. Iwẹ ba igho ni ma gba, u ya rhie otọ vbe Sapele Road. Then, iwẹ ya koko ba balance. Mẹ gha yi moto ni ma accident. Iwẹ moto ni wẹ ka vbe do wẹ na wa mu ẹbọ. Da ki ba, iwẹ so, mẹ gha yi moto ni ma accident o. Imoto bọ wọn. So, imoto na I appreciate. Imoto tọ mu. Iye na mo ko fi da o. Wa wẹ imoto fi da, imoto nọ gbẹ so, ọ rhie wẹ fi da spot. Wẹ a wa mu fo. And imoto sọ vbe mwẹ kẹra vbe rhie uyi. Avia, ọ rre sa nọ rẹ. So, ọmọ wẹ sẹ, ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi. Kate kate, fans of Music Amẹ, the BOT, the sponsor, all over the world, wa wẹ sẹ. Ọtẹn ima ni ma ye gba rre studio na, irẹn ne ọ ghe Baby Police. E telephone number ne ọ da ye vbe obọ ya tie ladian na nian. Vbene iran wa vbe tie na, wa bẹghe vbe screen. Na la u khian mu ẹvbo ikua. U mwẹ ye number ne wa gba sẹ. Wa te ka gba ye school, wẹ ghi rre Ẹdo, ẹvbo ebo wu ye, u mwẹ number ẹre. Vbene a rhie ladian na nian, this is opportunity, ne ọ ya tie werriegbe tie ẹre, wa wẹ sẹ. E number ne ọ lo na 080 56239231. Wa tie wa ya na, Baby Police ọ vbe ma, wa wẹ sẹ. Ọmwa rrie studio na ma fi abọ. Erha ima ya sẹ ọmwa ya kpọnmwẹ Osa ma vbe gba vbe year nẹ nian. Ima ya celebrate na on the 25th of July. So, ọmwa ne ọ sponsor program na vbe ẹdẹnẹrẹ na, aro eva wẹ. Ọtẹn ima ghe David ne ọ rre Austria, one of the BOTs, ọghe Music Army ọre vbe nọ. Usun emwa ni ta ẹmwẹ ne ọ sẹ Music Army Austria ọre ye. Ọ na wa rrie studio vbe ẹdẹnẹrẹ na, ni rhie igho na 8,000 wẹ. Baba, wa wẹ sẹ. Ẹgbẹn wa vbe ye na wẹ ne u le emwi nian koko. Then ọmwa vbe na, Ẹbọ Ẹgbodi Samuel Osarọdiọn. So, ọ na vbe rhie 10,000 na, enu 10,000 wẹ. So, vbe ye mu vbe suẹ. Iran wẹ sẹ, ẹkpo ne iran ke rhie rre. Ye kẹsẹ iran eva ye. Ẹkpo ne Osarọdiọn ni bọ ẹmwẹ nọ, ọmọ ni ma iwinna nọ. Ọmọ wa ma iwinna. Ọmọ ma iwinna. Ẹkpo ne iran ke rhie rre, ẹ ghi di o. Suẹn rhie evba ọmọ nẹ o. Ọ fo nẹ. Ọ ya lele unu nian. Ọ rhie iwe freedom, ọ rhie iwe freedom. A wẹ na ni ẹre iwinna nọ. Iyobọ ne ọ gua nọ. Ne ọ sẹtin iwinna nọ vbe ẹdẹnẹrẹ, ne ọ sẹtin iwinna nọ sọ na. Na we know this slippers na, I don't talk. If you go and return the matter. Ọ da nẹ, wa, fans mẹ ya fẹfẹ, wa ya wa wẹ sẹ, I ka gha bọ kpọnmwẹ uwa. Agbọn gha ma wa vbe kere uwa ya ye ya fẹfẹfẹ. Ivbi ẹvbo mwẹ ni rre isi, ivbi ẹvbo mwẹ ni rre owa. Ke avbe ọse mwẹ ne ẹ i re ovbi ẹvbo mwẹ, agbọn a ma wa ya fẹfẹ. U yere usun eva na o. Ọse mwẹ ghẹ David, vbe Osarọdiọn, ọmọ ni ma iwinna, agbọn a ma wa, ẹkpo ne uwa ke rhie rre. Ovọn, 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 ẹkpo wa ghi dibu yeye. Amen. Owa ne ogie ne ọ vuọn ne uwa. Ebo ọ gha hẹ ya sa ẹse because ọmwa ne sẹtin ru iyobọ ne ọmwa, wẹ mẹ sọrọ ru iyobọ na wẹ, a wẹ iyobọ agbọn ne khian. Ọmwa ne wa vbe mu million nẹ. Ọ vbe, ọ zan ẹwa, so I ka bọ appreciate wa ya wa wẹ sẹ, fans mẹ ya fẹfẹ. Na vbe kpọnmwẹ erha mwẹ ghẹ, because I must ye kpọnmwẹ adviser. Kakabọ. Ne owa ma gbe. Kakabọ. Because a wa ọmwa ne ọ ma mwẹ iwinna, a rhie a tie, ọmwa ne ọ ma loyal, ọ rhie oya. Baba, I da nuẹn, erha mwẹ. Ọmọ ne ọ ma loyal. Ọmọ ne ọ ma loyal, ọ rhie oya. Erha mwẹ ne uwa gbe, baba, kada kada, I da nuẹn, uwẹ ẹse, vbe ẹdẹ agbọn na, abẹghe irẹn, in fact, a ya tie mwẹ Baby Police. So, ẹ i re nọ, I kpọnmwẹ uwa ya fẹfẹ, fans mwẹ, wa ya wa wẹ ẹse, I thank una gẹdẹgbẹ, I thank una yẹnyẹn. So, ẹ i re nọ. A ke miẹn ima sẹ kọ ẹdẹ nian, do mwẹ anything you know, ma wẹ ọmọ kha mẹ, fans mwẹ, wa ta ẹkpẹn ma make na. Ẹ tọ vbe kpọlọ gbe, fans mwẹ, mẹ ovbi uwa ne Osa zẹ, ne ovbi Osa yan dẹ, ne uwa ya ye Baby Police. Ne uwa la ọ, I vbe da dẹ emwi eso na ya ku, like instrument. I ma he suẹn ru ẹre, I ho ni dẹlẹ power amp. Ne obọ ẹre gba akpa, ne obọ ẹre gba, a mu khian mwẹ vbọ nian, efu wan miẹn vbọ. Ne obọ ẹre gba generator, ne obọ ẹre gba power amp, ọ na vbe dẹ mẹ. Mẹ tobọ imẹ ya vbe kpa owa na die evba vbe do kpọnmwẹ iran. Ne a la ọnẹ iyobọ ne I wa need, power amp and generator. Ẹ i need. Osanobua vbe iyobọ kan wa rhiọn ne ọ wẹ nuẹn. Isẹ, isẹ. Vbe ẹdẹ ne ọ rre owa, vbe ẹdẹ ne ọ rre isi. Ya yi, evba ọmwa na si okọ ẹdẹ vbe ẹdẹ nẹ. May the Lord bless us in Jesus' name. Amen.